باز هم سلام خدمت همه عزیزا، کسایی که از طریق چینل انگلیش کلاس با ما هستین. باز هم رخسار صدیقی به خدمت شما عزیزا. خدا کنه که جور صحتمند باشین. آرزوی صحتمندی همه شما عزیزا را دارم و زندگی خوش به تک تک شما خواهان هستم. خب عزیزان، بازم امروز از طریق چینل انگلیش کلاس به خدمت شما هستم. البته درس امروز ما بازم موضوع کتاب دوم شما هست که از کتاب دوم 4000 Essential English Words و یونت 16 هم شما است. امیدوار هستم که درس مورد علاقه شما قرار بگیره و شما بتونین تا آخر برنامه یا تا آخر ویدیو با حوصله‌مندی با ما باشین. عزیزان، پیش از اینکه کلاس آغاز کنیم مثل همیشه لطف کنین چنل حمایت کنین، سابسکرایب کنین تا همیشه بتونین از ویدیوها مستفید شین. خب عزیزان، میریم به کلاس خود آغاز. A chamber is an old word for a bedroom. Chamber is an old word for a bedroom. خب عزیزایم، به نام خداوند یکتا آغاز میکنیم. البته لغات اول کتاب 4000 Essential English Words و کتاب دوم یونت 16 هم شما چی است؟ Chamber. چی معنا میده؟ It means dormitory, hostel, a very small room. یعنی چی است؟ خوابگاه معنا میده. و قسمی که در جمله بر شما تشریح شده، نوشته شده a chamber is an old word for a bedroom، یعنی یک کلمه قدیمی برای یک اتاق خواب است. The girl was tired. She went to her chamber for a nap. The girl was tired. دخترک خسته بود. She went to her chamber for a nap. یعنی او کجا رفت؟ برای یک خواب کوتاه یا فکر کردن، چرت زدن به اتاقش رفت. It means nap، یک خواب کوتاه مدت nap میگن و chamber خودش خوابگاه. Deny. To deny something is to say it is not true. Deny عزیزای معنایش از refuse, reject, ignore, delete something that you don't want it. That is یعنی چیزی که شما رد کنین، رد کردن باشه و انکار کنین از او را میگن denied. To deny something is to say it is not true. چیزی که شما بگوین که او درست نیست، یعنی از او انکار کنین، او را میگن چی؟ deny یا reject, ignore, delete. This one. The boy denied that he broke the window. The boy denied that he broke the window. بچگک یا پسرک چی کرد؟ از شکستن پنجره انکار کرد. The boy denied that he broke the window. از شکستن پنجره منکر شد یا انکار کرد که اون نشکستانده. So again, to deny something is to say it is not true. The boy denied that he broke the window. Document. A document is an official piece of writing. Document از معنایش از سند یا اسناد. A document is an official piece of writing. یعنی چی است؟ یک نوشته رسمی می باشه، یک دوتا کاغذ یا سند رسمی می باشه. این میگن چی؟ اسناد یا سند رسمی. Document means سند معنا میده. He was given an official document proving he was a citizen. He was given an official document proving he was a citizen. خب عزیزان، چی میگه؟ میگه او یک سند رسمی داد، یعنی به او یک سند رسمی داده شد که ثابت میشد توسط امو سند که او شهروند است. He was given an official document. به او یک سند رسمی داده شد proving he was a citizen که امو سند چی شود؟ ثابت بسازه که او شهروند است. Okay, again, document is an official piece of writing. He was given an official document proving he was a citizen.
Emphasize. To emphasize is to give importance or attention to something. Emphasize اجزای معنایش هست to understand something, to know something, or we can say confirm. یعنی چیزی که شما تاکید کنین و او را میگن چی؟ Emphasize. To emphasize is to give importance or attention to something. یعنی تاکید کردن به معنای what importance اهمیت دادن یا attention یا توجه to something به یک چیز می باشه. To emphasize is to give importance اهمیت دادن or attention توجه کردن to something به چیز. توجه کردن و اهمیت دادن به چیز ایره میگن چی؟ تاکید یا emphasize. She emphasized the key points by circling them in red ink. She emphasized the key points by circling them in a red white ink. یعنی چی کرد؟ میگه او روی نکات کلیدی با دور زدن یا دور کشیدن یا خط کشیدن آن با جوهر قرمز یا رنگ قرمز تاکید کرد. یعنی چی معنا؟ She emphasized the key points by circling them in a red ring. یعنی به مو جایی که ثابت میکرد توسط چی؟ نکات کلیدی را دورش خط کشید توسط رنگ سرخ و در مو قسمت چی کرد؟ یعنی تاکید کرد. To emphasize is to give importance or attention to something. She emphasized the key points by circling them in a red ink. Fever. A fever is a high body temperature that people get when they are sick. خب عزیزان fever معنایش هست چی؟ معنایش هست تب کردن. In English sickness and thrill. We can say THRILL. This is what kind of fever or sickness. خب a fever is a high body temperature that people get when they are sick. زمانی که اشخاص یا افراد دچار مریض میشن درجه حرارتشان بلند میره. اینا میگن چی؟ fever. high body temperature high بلند and temperature درجه حرارت میگن ازای and gait یعنی دچار مریضی میشن gait when they are sick. So next one. Lydia had a high fever, so she didn't go to school. Okay, Lydia had a high fever, so she didn't go to school. یعنی معنایشی است که لیدا یعنی چی شده؟ تبش بسیار بلند شده. خب او به مکتب رفتن نتونست. بناهن به مکتب رفتن نتونست. Flu. The flu is a type of sickness that makes you feel weak or your body hurt. خب از این فلو معنایش هست چی؟ It's also sickness. Another in English it is called cold. Cold, sickness, flu, same sickness. خب مزی معنا میده و یا انفلوئنزا معنا میده and the flu is a type of sickness that makes you feel weak or your body hurt. یعنی چی معنا میده؟ نحوی بیماری و مریضی است که باعث میشه شما احساس ضعیفی و یا بدنتان آسیب ببینه. اینو میگن فلو. The flu is a type of sickness یک نوع بیماری یا مریضی است that makes you feel weak احساس ضعیفی کنن. weak ضعیفی معنا میده، ضعیف معنا میده or your body hurt یعنی چی؟ بدنتان آسیب ببینه. Since he had the flu, he felt miserable. Since از زمانی که he had the flu از زمانی که انفلوئنزا داشت he felt miserable و احساس چی میکرد؟ احساس بدبختی میکرد. Since he had the flu he felt miserable. Again, the flu is a type of sickness that makes you feel weak or your body hurt. Since he had the flu he felt miserable. Freeze. To freeze is to become very cold. Freeze
معنایش از عزیزایم یعنی یخ زدن، یخ زدگی می باشه. very cold بسیار سرد. to freeze is to become very cold. یعنی چی است؟ معنایش یخ زدن و معنای بسیار سرد شدن می باشه. چیزی که بسیار سرد شوه و میشه چی؟ فریز. یعنی زیادتری توسط برف و یخ زدگی می باشه. برف در حالتی که برف باری باشه ایجی میشه چی؟ حالتی فریز میگیره. If you don't wear your coat in winter, you will freeze. If you don't wear your coat in winter, اگر کورتیتون در زمستان نپوشید, you will freeze. یعنی شما را یخ میزنه. Okay, if you don't wear your coat in winter, you will freeze. Gesture. A gesture is a movement of the hands or body. Gesture از معنایش از movement حرکت کردن or shaking. We can say also another in English. Gesture is a movement of the hands or body. یعنی چی؟ حرکت دست و پا و حرکت دستای شما، حرکت بدن شما. این چی هستن؟ Gesture به نام gesture یاد میکنه. یعنی اشاره دست و پا می باشه که توسط بدنتان شما اشاره میکنین. این به نام چی یاد میکنن؟ Gesture. Also we can say body language, another in English. My teacher makes a lot of gestures when she speaks. My teacher makes a lot of gestures when she speaks. یعنی استاد میگه در وقتی که صحبت میکنه بسیار حرکات چی داره؟ اشاره‌ای داره. یعنی حرکاتش بیشتر است. My teacher makes a lot of gestures when she speaks. زمانی که صحبت میکنه حرکات اشاره‌ای بیشتر داره. Interrupt. To interrupt is to briefly stop someone when they are doing something. Interrupt معنایش از عزیزایم cut off in English. یعنی چیزی که قطع میکنین شما و interrupt میشه یعنی به طوری که یک چیزی متوقف میشه. درست است؟ stop میشه. اینا میگن چی؟ interrupt. To interrupt is to briefly stop someone when they are doing something. یعنی وقتی که شما یعنی معنای خود قطع کردن یا متوقف کردن هی است که وقتی کسی در حال اجرای یک کار می باشه و برای مدتی متوقف شود. یعنی وقتی که مداخله میشه یا interrupt میشه او باید چی کنه؟ stop کنه. اینا میگن interrupt. My mother interrupted me when I was trying to listen to music. Okay. Interrupt. Another one, my mother interrupted me when I was trying to listen to the music. خب عزیزایم اینجا چی میگه؟ میگه زمانی که میخوایم موسیقی گوش کنم مادرم حرف ما یا گوش کردن ما چی میکنه؟ قطع میکنه. My mother interrupt me. یعنی مادرم همیشه یعنی قطع میکنه یا مداخله میکنه. When I was trying to listen to music. زمانی که من میخوایم چی کنم؟ موسیقی گوش کنم مادرم قطع میکنه یا چی میکنه یا مداخله میکنه. مداخله کردن، قطع کردن، مزاحمت کردن اینا همش معنایش چی هستن؟ interrupt و یا disturb. Or another one mean stop. Quickly stop. Last. To last is to continue or go on for an amount of time. خب عزیزایم last معنایش از آخرین. خب یا late معنایش می باشه. To last is to continue or go on for a amount of time. یعنی چی؟ آخرین یا ماندگار. یعنی ادامه دادن یا برای مدت می باشه. میره میگن چی؟ last. Football match lasted for nearly 2 hours. خب عزیزایم the football match lasted for nearly 2 hours. یعنی چی معنا میده؟ مسابقه فوتبال نزدیک به 2 ساعت طول کشیده بود. یعنی چی هستن؟ last یعنی برای آخرین بار، یعنی آخرین لحظاتش برای 2 ساعت طول کشید. The football match lasted for nearly 2 hours. Likeness.
Likeness means the state of being like or resemblance. اوکی. likeness از معنایش از similarity، یعنی چیزی که به هم مشابه باشن، شبیه یکی دیگه باشه، شباهت داشته باشه، اینو میگن likeness. likeness means that state of being like or resembles، یعنی معنایش چی است؟ به معنای حالت شبیه بودن یا شباهت داشتن به یک دیگه می باشن. اینو میگن چی؟ likeness. Michelle bears a strong likeness to her older sister Kate. Michelle bears a strong likeness to her older sister Kate. یعنی چی معنا میده؟ یعنی میگه میشل شباهت زیادی به خواهر بزرگش کیت داره، یعنی با هم شبیه هم هستن. Moreover means besides or in addition to something. moreover یعنی معنایش از as well has، یعنی علاوه بر این معنا میده. moreover means besides or in addition to something، یعنی به علاوه بر این معنا که در کنار یا علاوه بر چیزی هست. اینو میگن چی؟ یعنی بر علاوه یک حالت دیگه، یا بر علاوه یک کاری انجام میدین، یک انجام کار دیگه میباشه، اینو میگن بر علاوه. moreover means besides or in addition to something، یعنی چی بر علاوه به این معناست که در کنار یا علاوه بر چیز دیگه می باشه. So next one. It's cold outside. Moreover, the wind is very strong. It is cold outside. خب بیرون هوا سرد است. It is cold outside. بیرون هوا سرد است. Moreover, the wind is very strong. خب علاوه بر این چی است؟ بادم بسیار قوی است. Moreover, the wind is very strong. بر علاوه یعنی که هوا سرد است، باد هم چی است؟ قوی است. It is cold outside. Moreover, the wind باد معنا میده is very strong. قوی معنا میده. Perspective. A perspective is the way you think about something. As in perspective معنایش از it means imagine or imagination. We can say for this one it means imagine, or we say outlook، یعنی دیدگاه معنا میده. خب perspective is the way you think about something، یعنی معنایش چی است؟ اینجا دیدگاه معنا میده، یعنی طرز فکر شما در مورد چیزی می باشه. perspective is the way you think about something، یعنی طرز فکرتان درباره یک چیزی که شما فکر میکنین درباره چیزی، این طرز فکر دیدگاه شما هست. اینو میگن چی؟ perspective یا outlook. The man's speech gave me a new perspective on our country. خب از معنای جمله هست که سخنرانی این مرد به ما یک نظریه یا دیدگاه جدید درباره کشور ما داد. The man's speech سخنرانی معنا میده. The man's speech gave me a new perspective on our country. اوکی، یعنی چی است؟ سخنرانی و یا صحبت کردن اون مرد به ما یک دیدگاه یا یک نظر جدید درباره کشورم برام داد. A perspective is the way you think about something. The man's speech gave me a new perspective on our country. Rational. When something is rational, it is normal or practical. rational عزیزای معنایش اینجا منطقی یا گویا می باشن. rational it means in English means logical، منطقی، چیزی که منطقی باشه. اینو میگن چی؟ rational. When something is rational it is normal or practical، یعنی چی است؟ وقتی چیزی منطقی باشه عادی یا عملی می باشه. When something is rational it is normal or practical عملی، normal عادی and rational منطقی. It is hard to think in a rational way when you are scared.
It is hard to think in a rational way when you are scared. یعنی چی؟ میگه که دشوار است یا سخت است که برایش منطقی فکر کنین. It is hard to think in a rational way when you are scared. زمانی که میترسین یا در حالت ترسیدن، یعنی بسیار سخت است، دشوار است که شما منطقی فکر کنین. Recover. To recover is to go back to normal after something bad happens. خب عزیزم recover معنایش از بهبود یافتن و in English we have pick up or again stand, you know, or again if you want to improve something or increase something, this is again and again you try, this is what means بهبود یافتن or we can say recover or pick up. خب چی است؟ To recover is to go back to normal after something bad happens. یعنی عزیزای معنایش از بهبود یافتن یعنی بازگشت به حالت عادی پس از اتفاقی که اتفاق میفته. یعنی پس از اینکه یک اتفاق میفته بعد از اون که شما به حالت اولی باز میگردین اینا میگن چی؟ recover. I hope the city will recover soon after the flood. I hope the city will recover soon after the flood. یعنی چی معنا میده؟ من آرزو دارم یا امیدوار هستم که شهر به زودی پس از سیل بهبود یابد. After something bad happens. I hope the city will recover soon after the flood. I hope the city will recover soon after the flood. To rely on something or someone is to trust or depend on them. خب عزیزم rely معنایش از تکیه کردن و in English we can say believe, trust, this is what rely. Okay, to rely on something or someone is to trust or depend on them. In English also we can say trust, believe, depend. یعنی به چیزی که با وابسته باشین، باور داشته باشین، اعتماد داشته باشین. این معنایش چی هسته؟ rely. In English depend, trust, believe. To rely on something or someone یعنی چی هسته؟ تکیه کردن یا اتکا کردن به چیزی یا کسی می باشه که to trust or depend on them که به او اعتماد کنین و وابسته به او باشین. اینا میگن what? rely. The boy relied on his older brother to help him. Okay, the boy relied on his brother on his older brother to help him. یعنی معنایش چی هست عزیزایم؟ معنایش چیست که پسر برای کمک به برادر بزرگش تکیه کرده. یعنی به برادر بزرگش وابسته است، به او اعتماد داره، باور داره و به او چی است؟ تکیه کرده. The boy relied on his older brother to help him. Shock. To shock people is to surprise them. Okay, shock عزیزایم again this is move. یعنی بازم این چی است؟ شوک دیدن معنا میده. To shock people is to surprise them. وقتی که شما یک کسی را بخواین غافلگیر کنین و را متعجب بسازین اینا میگن چی؟ shock. The man was shocked by the news. The man was shocked by the news. یعنی اومد از چیز با خبر، یعنی از شنیدن خبر چی شد؟ shock دید. The man was shocked by the news. با شنیدن یا با خبری که متوجه شد چی شد؟ shock دید. Shy. When people are shy, they are nervous around people strange to them. خب عزیزم شای معنایش از خجالت زدن و یا معنای دیگهش از in English embarrassed. Okay, when people are shy وقتی که مردم یعنی کسایی که خجالتی می باشن they are nervous around people strange to them. در اطراف افرادی که برایشون غریبه هستن عصبی میشن. When people are shy they are nervous around people strange to them. یعنی strange اینجا عجیب و معنا میده، عصبی و معنا میده، nervous ناراحت، پریشان، نگران معنایش است.
The girl was too shy to try out for the play. Okay, the girl was too shy. او دختره بسیار خجالتی بود to try out for the play. که چی میشد؟ او نمیتونست که بازی کنه یا برای بازی کردن نمیتونست که چی کنه؟ امتحان کنه. So to try out for the play. The girl was too shy to try out for the play. دخترک خجالتی بود که برای بازی کردن یعنی امتحان کنه یا بازی کنه. Stare. To stare at something is to look at it for a long time. خب ازم stare معنایش از deep looking یعنی خیره شدن یا دیدن بسیار دقیق اینو میگه stare. So to stare at something is to look at it for a long time. یعنی چی معنا میده؟ خیره شدن به چیزی به معنای نگاه کردن به مدت طولانی میباشه. اینو میگن چی؟ stare. The young couple stared into each other's eyes. Okay, the young couple stared into each other's eye. یعنی زوج جوان در چشمای یکدیگرشان خیره شدن یعنی دقیق دیدن. Thus. Thus means as a result or for that reason. خب ازم thus معنایش از so بنابراین معنا میده. Thus means as a result or for that reason یعنی دلیل یا نتیجه بر چیزی می باشه. اینا میگن چی؟ thus. The sun was shining. Thus I wore my sunglasses. The sun was shining یعنی آفتاب در حالت درخشش بود. Thus I wore my sunglasses بنابراین چی کردم؟ عینکای آفتابی ما پوشیدم. The sun was shining. Thus I wore my sunglasses بنابراین عینکای آفتابی ما پوشیدم. خب عزیزایم این بود درس کتاب دوم شما و یونت 16. اگر سوالی داشتین نظری داشتین درباره یونت میتونین با ما شیر کنین در کامنت. بازم فراموش نکنین مثل همیشه لطف کنین چنل حمایت کنین. عزیزایم باز هم میتونین که لغات همراه خودتان تکرار کنین و حتی اگر امکان داره وقت بگذارین از این لغات یک پاراگراف بسیار خرد بسازین یا جمله جور کنین. برای هر لغت 3-4 جمله جور کنین همراه خودتان پرکتیس کنین تا بتونین که همه لغات حفظ کنین. خب عزیزایم امیدوار هستم درس مورد علاقه شما قرار گرفته باشه. تا درس بعدی که یونت 17 است انشالله بازم به خدمت شما می باشم. شما را فعلا به خداوند یکتا میسپارم. روز همه شما خوش. خدا نگهدار.